Buenas yan håfa adai, estague i asuntu gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Presenta ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. Ha fitma i maga'håga Lou Leon Guerrero ayu i Bill 121 ni nina'lai. Ayu na lehislasion ha inautorisa salåppe' nu maestima na esta hulo' gi 1 biyon pesos para u inacha ayu i medical complex nu sumaonao nuebu na espitåt yan fasilitidåt siha para i Guam Behavioral and Wellness Center. Ilek-ña i gobetnu na inachan i nuebu na espitåt sa' unu gi i mås takkilo' na tareha para i administrasion-ña. Tinatiyi este ni ma rekonosi yan ma evaluate nu i Army Corps of Engineer ayu i iyon-ña infrastructure i Guam Memorial na espitåt, ya ma sodda' na esta ti sen maolek i kondision-ña. Sigun i inestima, kåsi 701 miyon pesos u ginasta para u mafa'maolek i Guam Memorial. I para u inacha i nuebu na espitåt sa' 743 miyon pesos. I gobetnu sa' esta promesa 300 miyon pesos ginen i 600 miyon pesos nu rinisibin Guåhan ginen i American Rescue Plan na salåppe' para i espitåt. I para u ma finance sa' siempre minaneha ni Guam Economic Development Authority nu ma proposal ayu i lease back na reglamento yan i para u inacha i project. I lai sa' promesa 35 miyon pesos kada såkkan para u inapåsi tåtte i EDB. Mås asuntu, ha fitma lokkue' i gobetnu ayu i Bill 153 nu nina'lai para u inacha nuebu na tribunåt para u ina'go' ayu i sen bihu este na guma', i Department of Corrections. I nuebu na fasilitidåt sa' sigun i master plan nu ha fafana' mo'na 80 åños na inadalånto nu para u ma cho'gue i adumidide' gi i phases na manera. I gåsto para i fine'nana yan segundo na phase sa' 109 miyon pesos. I bill sa' na'sahnge 5 miyon pesos kada såkkan para u kinubre i lease back na kontråta yan i kontratista ni para u inacha i presu ni salappe'-ña. I nuebu na tribunåt sa' para u mahåtsa gi ayu na lugåt anai gaige i DOC giya Mangilao. I uttimo, i Payless Markets Community Foundation sa' mababa i iyon-ña mini grant na oportunidåt para organisasion siha guini giya Guåhan ni mana'kekemås adilånto i kualidåt lina'la' yan u maregla i difektu gi eksibision sosiåt. I presidente ni foundation si Marie Calvo Benito ha nota na mansen magof siha para u fanmanasisti mientras i organisasion siha ma espipiha i mås libiånu na chålan piot på'go na tiempo ni sen mappot. Aplikasion siha sa' siña un sodda' online gi www.paylessfoundation.com. I option pre-application na workshop sa' para u ma presente entre i Zoom na manera gi Betnes, diha 29 gi Oktubre, desde las 9 esta las 10 gi egga'an. Ayu i maninteresao sa' siña ma rehistra siha komu ma email foundation@paylessmarkets.com. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asuntu gi fino' CHamoru sa' presenta yan inafåtto ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. Say hello to the First Hawaiian Bank mobile app. Got a question about your finances? You've come to the right place. Bring all your accounts together, even those that aren't with us, and see the big picture, right down to the smallest detail. Unlock powerful tools like Insights and Money Map that help you save time and take control of your finances. When you connect accounts with the First Hawaiian Bank mobile app, it all starts with yes.